Ya. Hola amigos de YouTube, hoy os voy a enseñar a hacer que vuestro perro se siente, se tumbe y os dé la pata. Los ejercicios son así. Solo pues le tenéis que agachar un poco el culo y decirle sí. Y le dais la recompensa. El siguiente ejercicio será plan. Pues solo le tenéis que agachar un poco las patas y darle la recompensa. El siguiente ejercicio es pata. Solo le tenéis que coger la pata y decirle pata. Y ahí la recompensa. Ya los ejercicios reales. Chispa, sube. Arriba. Sí. Pata. Adiós amigos de YouTube.